Chibai thaber nen kumsang ni somni le paruka Pathian ni masaber tuk chu nuam le vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Lalpa mit Fukna ti kan ngai thaho le do na Lalpa nen kanin pol na atan kan lo mang le theu do nia Deuteronomy bung som le pakhat chang som le pani thu hilo ngai thla ila Lalpa in Pathian zon chu aramania Lalpa in Pathian mit chu kum tharatanga atop thlengin afureng thin Lalpa na thu malsom ro se Amen mit Fukna ti omzia chu thli reng ngai ven reng en zui reng ti na ani a Lalpa mit Fukna ti ani chuan Lalpa thli reng Lalpa en zui reng ti na ani mai ome kan Pathian thu chiar tak Deuteronomy bung som le pakhat chang som pahnih thu hian chanchin ngai nom takaneya Israel te hi tribal nam nomadic tribe an hun lai khovela an hausak na te na ki pui ber ran vul le bu le bal mal som na thalel em ani a an thok rima a hlok na po an beisi na sa thin ani Pathianin ram tiam ako mua kanan ramani ti chuan kanan ram pan chuan mosia hovin bulan tana kum somli zet an thang nuwa an thleng ta ani ti chuan kanan raman an thlen chuan khoizu le nute tui luan na ram kan ti hi khoizu le nute tui aluang huau bik lova an tho rim na le leina ra achu te Pathianin mala soma a hlok na satak an tela an tho rim na ra ron chuak kha a hlok awangin khoizu le nute tui luan na ram tia Pathianin asuyang khan a hlok na an tel tak thin ani chutianga an kum tluan tho rim na le an kut koi ara hlutak a hlok na le mal som na dong tur chuan mal som tu Pathian hriata adan le thupek te zom angai ani helai thua hian Deuteronomy bung som le pakhat chang khatatanga chang som pasari in karpum pui thulom hi han chiar chuak dap ta ila nampum ta na hlo tlin na chu Lalpa thu oina a ain ngat ti chiang takin kan mu thei ani ram tiam kanan po lua ma se chuak tu tong lova an chen zui zela an muingil zui zel the na turte an muingil zel na tur po hi an thla te kal zela an tu le fa ten Lalpa thu oi an in zirtir zel turani tia hian he thupe ka hian in ngatlat ani ti chuan Lalpan Israel nampum pui chu he hian hriata du ani Lalpa in Pathian mit chu kum tharatanga atop thlengin afureng thin ti hi khoya mo kan ti chuan kanan ram chunga Israel mi te cheng ho te laka chuan ti hi a chan na chuani Lalpan kum tiratanga an khosa je kha kum top thlengin a thli thlaya a en zui zela an chunga Lalpa mit a futlatani ti kha helaya hian Lalpan ron hriat tir ta a keini po kumbul kan tana nilina kan chiar chho me kani nu le paten kan fa te omdan kan en zuya kan thli thlaya kan veng ro reng thinang hian wana kan pa ring tu zong te in trom kan pa hian a fa te hi min en zui reng don chu kan hriat apoimo a amit mua engkim sarok le in hongsa in kan lang veka afa te Lalpan kum tiratanga kum top thlengin min en zui zel dona afa te chunga hian kan pa mit hi afureng don chu kan fim khurna tan le kan nun kal zel turatan apoimo em mai ani ama hriat na le thi na nen athu oi kan tuma kan zira afa thu oi le Lalpa mit Fukna a en zui tlak nun kan nun chu pui apoimo don ani chu Vawiin hian in thada ngal mai lovin in kho mila ama chibai bukila Lalpan min en renga
kum thar tanga kum top thlengin kan chunga amite fureng don ti rengila kan chezia zonga pathian tri na hian keima ni minin thunun tir zel ro se lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu kumsang ni som ni le parukata na pathian ni masaber damte in minan mu tir le tamai hi ni hlo kan vain ti em lom thu kan ron soye tukina hian lalpa devotion toy te minute ruk thalek kanan mangho le ta a lalpa mit Fukna ti kan zir ho hi kan zawaya mamo ani awangin khongai takin kan zawaya tan atharin malmin som sakla kan nun kong Hruaitu le kan ngai tu na lo tlat tu ani theina turin kan thinlunga khongai takin tinung zelang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nilen duam le vek ule